Gracias. Gente, ¿cómo andan? Acá estamos nuevamente, volvimos a un nuevo lugar, Arroyo Gualeyán, está un poco más crecido que la última vez. Pero bueno, acá venimos ahí con dos amigos, con Alexi y Walter allá atrás. Venimos a probar suerte nuevamente, la última vez que venimos con Walter no salió nada, sacamos una mojarra nomás lo último, pero bueno, esperemos que esta vez se nos dé algo. Esta vez nos tocó un día nubladito ahí, como ven, medio feo, parece que está por llover, pero bueno, esperemos que no llueva. Ahí ya empezó con los fueguitos y todo, loco, recién llegamos ya se mandó un fueguito. Bueno gente, vamos a cambiar de lugar porque la verdad que acá no está saliendo nada. Está igual que la última vez, la verdad, muy poco pique. Así que bueno, vamos a ir a otro lugar a ver si sale, si cambia un poco el pique, a ver si sacamos algo. Vamos a estar yendo al otro lugar tranqui. Esperemos que en el lugar que vayamos ahora tengamos suerte y podamos sacar algo, porque por ahora viene floja la pesca. Sí, todo por el camino nomás. Seguí el caminito. Bueno, lo dejo ya casi llegando al lugar. Bueno gente, acá nos cambiamos el lugarcito. Vamos a ver si se nos da algo acá. Estamos pescando con masa. Y bueno, trajimos esa nueva carnada. Vamos a ver si sacamos alguna mojarra y también tiramos con mojarra. Pero bueno, por ahora tranqui. La verdad que muy tranqui el pique. Gente, acá de repente, pejerrey, de fondo salió con plomadita, la verdad que no estaba saliendo nada y bueno, tiré de fondo con mojarra y bueno, se enganchó un pejerrey. Por lo menos algo, para mostrar. ¿Hacemos la devolución, Santi? Cagado de hambre estamos, ¿sabes cómo va para la frita? Manzana, te peleo. Uno, vamos a ver si sacamos otro ahora. Y bueno, arranca nomás. Gente, acá seguimos, vamos a ir a buscar un poco de leña ahora, ahí con Walter. Vamos a armar vamos a armar una linda fogata ahí al lado de la costa, cerca de nosotros, porque la verdad que está medio fresquito. Mira lo que esta barranca, la vista es hermosa, pero llegué a enganchar algo acá y andar a levantarlo, mira lo que es alto. Altísimo. Pero semejante vista tenés acá. Es hermoso. ¿Ves todo, boludo? Sí. Mirá los patos. Dos patitas ya. ¿Ves lo que es? Hermoso lugar. Lástima que está reflojo el pique.
Pero bueno, por lo menos un pejerrey sacamos. Y de fondo, de suerte nomás. Se enganchó. Pero a ver si enganchamos alguno más. Ojalá que se nos dé. Así nos mandamos una buena frita antes de irnos. Dejá de boludear que está acá como la otra vez. Ahí se me quebraba, estaba re podrido. Supervivencia. Mira, hielo todo, déjame todo. Mirá, pajero, para sentarnos. Ajá. Llevarlo para sentarnos. Míralo. Mirá, lombriz dejaron. Oye, vamos a probar con lombriz ya que no tenemos lombriz. Había gente acá hace un rato y bueno, se fueron y venimos a ver si encontramos más leñas, porque seguramente habrían prendido fuego, ¿no ves? Y hay varias leñas ya que hay, así que bueno, ya vamos a aprovechar y llevar eso. Y allá mira, hay más cortada encima. Ahí me quemo. Y bueno, se ve que también dejaron lombrices. Así que nos viene bien ahora para probar con lombriz porque no trajimos masa nomás. Y bueno, vamos a probar ahora con lombriz. Días porque mira todas las botellas de hielo que hay. Che. Hay un par de botellas de hielo. Habrán estado hace rato seguro. Ya fue, nada, dejar el agua si necesitamos venir a buscar. ¿No? Walter, no estado hace rato, ¿no? Manzana. Para que estén esas botellas de hielo todo. Supervivencia. Sí, si necesitamos agua venimos a buscar después. Supervivencia. Por lo menos encontramos leña. Vamos a dejar hasta acá, vamos a llevar la leña para allá. Así que bueno, vamos a ir tranqui. No hay tronquito que no trajimos, loco. Hasta lombriz encontramos. Happy baby, yuyu. Mira, pasó. Estaba para venir a acampar, chavo. Sí, ¿nos quedamos? Está lindo, ¿viste? Ahora o no. Ahí, mirá. Ahora porque ya estamos comiendo, bro. Hoy no veníamos a ir a la mierda. No, pero te digo que está lindo, o sea, el día como para... Está re caliente, chabón. Ahí está.